Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu BMW M5 CS. A BMW M5 CS to najszybsze i najmocniejsze BMW w historii. 635 koni oraz 3 sekundy do setki. Tak, 3 sekundy. Petarda. I chyba śmiało można powiedzieć, że jest to też obecnie najpiękniejszy oferowany BMW w gamie. Ma jeszcze takie rysy klasycznego BMW bez przerysowanego wielkiego grilla i ma dodatkowo cudowne żółte światła do jazdy dziennej. To znaczy, one są żółte tylko przez chwilę, jak odblokowujemy lub zamykamy drzwi. Podczas jazdy, jak mamy światła dzienne, są one ponownie białe. Ale jak włączymy pozostałe światła, to znowu te światła świecą na żółto. Podoba mi się. I kojarzy mi się ze starymi BMW, na przykład E39, gdzie tam też ringi były żółte. W ogóle poliftowa seria piątki G30 wygląda świetnie, a w ubraniu CS jest fenomenalna. Jak sama nazwa wskazuje, CS, czyli czysta sztuka. Nie no, żartuję. CS to skrót od znowu żartuję po raz kolejny. To jest skrót od Competition Sport. Jest to skrót znany od 1970 roku. Wtedy to było BMW 3.0 CS, z tym, że CS wtedy oznaczało Coupe Sport. Dopiero później BMW przypasowało litery CS do Competition Sport i przynależą one do modeli z iście torowym przeznaczeniem. Do tej pory było M2CS, M3CS, M4CS, a właśnie do oferty dołączyło M5CS. I M5CS to jest podobno seria limitowana, którą poznamy po takich złoto-miedzianych wstawkach, którymi są pokryty grill, felgi oraz emblematy. Mamy też dodatki karbonowe, jak dolny splitter, lusterka czy też tylna lotka. Lotka w ogóle jest inna niż w zwykłym M5 czy M5 Competition, jest nieco większa i wyższa. Poza tym M5 CS ma zupełnie inną maskę, która jest cała z karbonu i która to ma 2 fajne wyloty powietrza, a pod spodem mamy wygrawerowany napis M5 CS. Lubię takie detale. Poza tym zawieszenie zostało obniżone o 7 mm, czyli tak mało, że tego praktycznie nie widać, oraz pojawiły się te światła, które czasem świecą na żółto, o czym mówiłem już wcześniej. Aha, i tylny dyfuzor jest teraz też karbonowy, ma nieco inny kształt, a wydechy są na zewnątrz złoto-miedziane. M5 CS występuje też tylko w 3 kolorach. Srebrny, matowy srebrny, no i ten testowany zielony mat. I to wszystko. Czyli CS wizualnie to są dodatki, ale przyznacie, że dodają one sporo pazura. Jeszcze lepiej jest w środku, gdzie mamy kubły znane z modeli M3 czy M4 Competition, którego test nie tak dawno był na kanale. I te fotele mają też na zagłówkach odbitą nitkę Nürburgringu, ale to jeszcze nie jest najfajniejsze. Najfajniejsze jest to, że z tyłu też mamy 2 kubły o niemal takim samym kształcie jak z przodu. Tak jest. M5 CS jest 4-osobowe. Tutaj też fotele mają nitkę ringu na zagłówkach, a pomiędzy nimi mamy logo CS. Oczywiście takie fotele mają swoje wady, gdzie na przykład z tyłu nie składają się one, więc nieco zmniejszają nam praktyczność. W ogóle to M5 CS jest lżejsza od M5 Competition o 70 kg i auto waży zaledwie 1825 kg. Ja zważyłem samochód z paliwem na poziomie około 65% i waga pokazała 1820 kg, ale też waga ma zakres błędu około 15 kg, więc pewnie jest to to, co podaje producent. Czyli M5 CS jest bardzo lekka. Nowe M3 Competition waży 1805 kg, a jest mniejszym autem, ma tylko 3.0 R6 pod maską oraz napęd na tył. Ale do czego zmierzam? Otóż waga jest zmniejszona kosztem karbonów oraz wyposażenia, bo na przykład nie mamy elektrycznej tylnej klapy. Kufer sam się otwiera, bo jest wypychany przez siłowniki, ale już zamknąć się go z pilota nie da. A ten przycisk tutaj jest po prostu do zamknięcia zamków. Tak to trzeba kufrem trzasnąć. Poza tym bagażnik ma 530 litrów i nie mamy drugiego dna. Ani tak jak mówiłem, nie możemy go powiększyć. Mamy za to jeden haczyk na zakupy, gniazdo pod zapalniczkę, a także i przegródki po bokach. No to siadamy z tyłu na tych fantastycznych fotelach. Sama procedura wsiadania jest nieco utrudniona, bo boczki są dość wysokie, ale jak już wpadniemy w te fotele, to jest super. Wygodnie oraz mamy mnóstwo miejsca i to zarówno na nogi, jak i na głowę. W sumie to przez to, że są to malutkie kubełki, to miejsca jest tak dużo, jakbyśmy siedzieli w BMW serii 7 i to przedłużonej. Niestety w CS nie ma podłokietnika z tyłu, ale są za to złącza i mamy oddzielny panel klimatyzacji. Chociaż lepszy jest widok na te karbonowe tyły tych foteli.
A i oczywiście, tak jak widzieliście na początku, możemy obejmować kierowcę z przodu. Romantycznie i miło. Miło to jest z przodu, ale dopiero jak nam się uda wsiąść, a to wcale nie jest takie proste. Boczki są tak wysokie, a fotel jest tak głęboki, że niemal zawsze objemy sobie tyłek podczas wsiadania. Fotel też ma takie miejsce, które wygląda jak taka półeczka na męskie przyrodzenie, ale podobno to jest miejsce na montowanie pasów trzypunktowych. Może i to jest na pasy, a może i to półka. Kto to wie. Ja wiem za to, że pozycja w tych fotelach jest bardzo dobra, a fotel jest o dziwo w pełni elektryczny. O dziwo, bo przecież tu jest walka o kilogramy. I niestety ten fotel ma swoje wady. Jakim jest zużycie? Otóż w M4 jak testowałem miałem przebieg ledwo ponad 1000 km, tak w M5 CS ma już ponad 12 000 km i fotel skrzypi. Skrzypi oraz się mocno niszczy, ale przy tak głębokim kubełku no to jest niestety norma. Chociaż reszta materiałów też nie zachwyca spasowaniem i jak zaraz posłuchacie, to skrzypią materiały oraz jest piano black. Fajnie skrzypi, co? I jeszcze to, co mnie denerwowało, to ten ciemny chrom na kierownicy, który odbija słońce i potrafi zrobić zajączka na twarzy. A sama deska rozdzielcza jest niemal identyczna jak w zwykłym M5, a zmiany to oczywiście logo CS oraz kierownica pokryta alcantarą. A właśnie, kierownica skrzypi jak się składa przy wysiadaniu czy wsiadaniu. Słabo. Nie podobają mi się też wciąż cyfrowe zegary, ale w sumie w trybie sport jest już kapkę lepiej, jak mamy centralnie umieszczony prędkościomierz i obrotomierz, a na wyświetlaczu head-up mamy shift lighta, czyli lampki informujące kiedy zmieniać bieg. W sumie wtedy to w ogóle nie trzeba patrzeć na zegary i jest ok. W ogóle M5 ma mnóstwo, ale to mnóstwo ustawień samochodu, gdzie zmieniamy zawieszenie, silnik, skrzynię biegów, układ kierowniczy, trakcję czy wreszcie napęd. Tak. Możemy mieć albo 4x4, albo tylko napęd na tył. Bosko. Ale żeby było jeszcze lepiej, to na kierownicy są dwa przyciski, które możemy dowolnie zaprogramować i aktywować kiedy tylko chcemy. Widzimy fajny zakręt, cyk, 2 razy M1 lub M2 i idziemy po nim piecem. Kończy się zakręt, wyłączamy i jedziemy normalnie dalej do przedszkola. Piękna sprawa. W związku z redukcją masy, tak jak mówiłem, BMW zabrało nam też trochę udogodnień. W M5 CS nie mamy na przykład aktywnego tempomatu, kamer 360 stopni, gestów, fotele nie są chłodzone, cup holdery nie są chłodzone albo podgrzewane oraz, uwaga, nie mamy schowka w podłokietniku. To mnie, przyznam szczerze, trochę zdziwiło, bo jednak nie widzę tutaj dużej redukcji masy, no ale niech im tam będzie. A, i audiofilii też zmartwię, nie da się zamówić lepszego grania Bowers & Wilkins. Chociaż ja na nie w 7 i w X7 narzekałem, więc może i to dobrze, że jest tylko Harman. Ten gra moim zdaniem nieźle, w sumie tak samo jak i wydech. Posłuchajcie sami. Najpierw na zimno. A teraz jak jest rozgrzany. Ładnie, nieco basowo, ale bez pazura. Ale spokojnie, jak się rozgrzeje wydech jeszcze bardziej, to jest dużo basu i są nawet lekkie strzały przy odpuszczeniu gazu. Szkoda tylko, że wciąż w kabinie dźwięk jest podbijany z głośników, co w aucie z V8 jest zbrodnią. Można to wyłączyć, ale nie jestem pewien czy do końca, czy czasem dźwięk wciąż nie jest lekko podbijany. Swoją drogą starsze M5 Competition były głośniejsze, bo nie miały filtra cząstek stałych oraz były inne normy Unii Europejskiej. Chociaż nie do końca jestem pewien, czy o to chodzi. Bo przecież niedawno testowałem Hyundai i30N z 2021 roku i on darł japę przeokrutnie, a też miał filtry i też musi spełniać te wszystkie normy. No cóż, szkoda, że BMW tak nie potrafi, zwłaszcza, że pod tą cudną, lekką karbonową maską mamy podwójnie doładowane V8.
4,4 litra, które generuje aż 635 koni oraz 750 Nm. Moment jest więc dokładnie taki sam jak w M5 Competition, a moc jest zwiększona o 10 koni. Czyli mamy 10 koni więcej oraz 70 kg mniej. A to oznacza sprinty do setki w czasie 3 sekund oraz 100-200 na poziomie 7,3 sekundy. To przynajmniej deklaruje producent, a ja to oczywiście sprawdziłem. 2,9 sekundy do setki. 2,9. Szok! A 100-200 auto zrobiło na poziomie 6,7 sekundy, czyli od 0 do 200. Czas nie wynosi 10,3, jak podaje producent, a 9,7. Ależ to jest rakieta. Ten samochód przyspiesza zawsze i wszędzie. No poważnie. Są samochody, że są do setki szybkie, ale potem tak już przy 150-170 puchną. Ale nie w BMW M5 CS. Tutaj nieważne, czy jeździcie 100 czy 200, wciskacie gaz i znikacie. Obłęd. No i te lepsze niż deklarowane osiągi nieco mnie zaciekawiły, więc postanowiłem sprawdzić na hamowni moc M5 CS. Wynik to 641 koni oraz 792 Nm, czyli mały bonus jest. Ale jako ciekawostkę powiem, że na tej samej hamowni kilka tygodni wcześniej było BMW M5 Competition i jego wynik był niemal identyczny. Competition miało nawet 7 koni i 10 Nm więcej niż ten wynik w BMW M5 CS. Czyli wygląda na to, że mocowo Competition i CS się nie różnią, a główna różnica to waga. Otóż Competition zrobił w serii 7,4 sekundy czas 100-200, podczas gdy CS 6,7 sekundy. Ale różnica w masie to aż 160 kg, ponieważ Competition miał pełne wyposażenie i ważył aż 1960 kg, a CS 1820. No i to robi robotę. To mi się podoba. Też jestem zwolennikiem zmniejszania masy niż zwiększania mocy w kosmos. Seryjne M5 Competition jest o 70 kg cięższe w podstawie od M5 CS, ale podobno, jak dorzucimy ceramiczne hamulce oraz inne felgi, to jesteśmy w stanie zbić tą różnicę do 30 kg. Swoją drogą, M5 CS ma w serii ceramikę i ta hamuje fenomenalnie. Ale poza masą w CS jest jeszcze szereg zmian, które sprawiły, że wreszcie M5 jeździ tak, jak M powinno jeździć, czyli cudnie. Podczas testu M5 Competition narzekałem na zbyt gumowy i sztuczny układ kierowniczy, który nie oddawał tego, co się dokładnie działo pod kołami. I bałem się, że w M5 CS będzie to samo, ale myliłem się. Oj, jak bardzo się myliłem. Tutaj nie dość, że układ kierowniczy jest precyzyjny i ostry, to zawieszenie jest tak zestrojone, że M5 stało się również królem zakrętów. Poważnie, aż chce się jeździć i szukać zakrętów. A potem jak złapiemy prostą, to znikamy. Dosłownie znikamy, bo to auto ma tyle mocy, że czujemy się, jakby ktoś nas wystrzelił z procy. Niestety, zasmucę fanów bardzo szybkiej jazdy. M5 CS jest ograniczone elektronicznie do 305 km/h. W M5 CS jest też ta sama skrzynia, co w zwykłym M5, czyli jest to 8-stopniowy ZF. I nie jest to dwusprzęgłowa przekładnia. I niestety, w zwykłych trybach nieco ma laga. Na szczęście można ją tak poustawiać, że będzie bardzo szybko reagowała na gaz i bardzo mocno będzie biła biegi. Tak trochę nawet nienaturalnie kopie w plecy, no ale jest szybko. I skrzynia ma inne oprogramowanie niż Competition, co też czuć. W Competition miałem taki bardzo często problem, że jak leciałem na trybie manualnym, to często nie zdążyłem na czas przebić biegu i łapałem odcinkę, bo reakcja pomiędzy pociągnięciem łopatki a zmianą biegów była za długa. W sensie było opóźnienie po pociągnięciu łopatki. Tutaj jest zdecydowanie zmniejszone, a i sama skrzynia jakby lepiej chodziła. Super. Ostatni punkt to zawieszenie, które ponownie niby jest to samo, a jednak auto zachowuje się zupełnie inaczej. Zawias jest o 7 mm niższy i jest inaczej wystrojony. Auto jest wyczuwalnie sztywniejsze, ale jeszcze lepiej zachowuje się w zakrętach. Wreszcie i zakręty dla M5 nie są straszne. No pod względem prowadzenia to dla mnie jest przepaść w porównaniu do zwykłego M5 Competition, oczywiście na korzyść CS-a. I jeszcze taka jedna uwaga, a propos CS-a, ma ogromną średnicę zawracania, która wynosi aż 12,6 metra. To pora na spalanie. Tutaj raczej nie spodziewałem się cudów i jeśli pałujecie M5 jak głupi, to spalanie przekroczy 30 litrów. Ale przy zwykłej jeździe w mieście trzeba się liczyć z wynikiem 20 litrów, co przy baku o pojemności 68 litrów oznacza tankowanie w mieście za jakieś 300 km.
Na trasie jest nieco lepiej i jak jedziemy ciągle 140, to auto spali nam 11 litrów, a przy 120 jesteśmy w stanie zejść poniżej dychy. Czyli w trasie da się zrobić 500-600 km na jednym baku. Jak na 635-konne auto, to w trasie jest super. M5 CS jest jeszcze pod jednym względem super. Jest super drogie. Ale to tak super drogie. Zwykłe BMW M5 z silnikiem 4.4 V8 biturbo o mocy 600 koni startuje od 577 800 zł. Odmiana Competition, czyli ta z silnikiem wzmocnionym do 625 koni, kosztuje dodatkowo 43 000 zł, czyli razem 620 900 zł. A odmiana jak testowana, czyli M5 CS z tym samym silnikiem, ale jeszcze o 10 koni mocniejszym, kosztuje minimum, i tu uwaga, 850 000 zł. Tak, różnica to 230 000 zł. Za auto teoretycznie o 10 koni mocniejsze, z gorszym wyposażeniem i mniejszą praktycznością. Ale też jest kompletnie różne niż M5 Competition i to właśnie te wspomniane gorsze wyposażenie i mniejsza praktyczność między innymi spowodowały, że to auto jest tak szybkie i tak dobrze się prowadzi. Nie można oczywiście zapomnieć o innych ustawieniach układu kierowniczego, zawieszenia czy skrzyni biegów, bo to wszystko razem z mniejszą masą spowodowały, że różnica pomiędzy M5 Competition a M5 CS jest ogromna. Wreszcie M5 jest takie jak powinno być od początku. Już nie można narzekać, że się sztucznie prowadzi i ma gumowy układ kierowniczy. Wreszcie są emocje i precyzja. BMW M5 CS to obecnie chyba najlepsze BMW z serii M, jakie możemy kupić. Jest piekielnie szybkie, piekielnie dobrze się prowadzi i jest do tego też piekielnie drogie. Do tego też można dorzucić, że jest piekielnie bezsensowne, bo przecież nikt nie kupi tego auta, żeby upalać na torze, a do jazdy na co dzień jest nieco uciążliwe i mało praktyczne. Chociaż w sumie są izofixy z tyłu, więc można zamontować 2 foteliki dla dzieci, a ja chyba nigdy nie woziłem dużych przedmiotów w sedanie, więc po co mi większy kufer? Kawał genialnego samochodu. Szkoda tylko skrzypiącego wnętrza, atrap po boku, dźwięku wspomaganego z głośników, no i tej ogromnej ceny, ale i tak uważam, że samochód jest genialny. I póki co nie ma konkurencji na rynku. Jedyne auto, które mi się tak samo nasuwa na myśl, to Alfa Romeo Giulia GT-AM, ale Alfa jest mniejsza, słabsza, nieco wolniejsza, droższa i bardziej hardkorowa. I też jest limitowana. W sumie to M5 CS jest podobno limitowane, ale z tego co widzę, nikt nie potrafi powiedzieć do jakiej ilości. Cześć!